Tabi bala peninga. Nya alai aku deka nusi ensera orang di Panggau Libau Lendat Dibiau Daun Isang. Aku RTC deka niu ensera orang di Seleku Munju Rinding Rengiang. Aku datai deka bekana ke ensera orang di Nanga Wong Nungga Kupan Naga Bisa Nyawa Enda Alah Tipang. Nya alai aku mega datai deka ngerintai ke pengawa orang di Tinting Panjai Burai Tangai Jembai Kelekuyang. Ngambika aku enda mudah layu ilang laya laban semengat aku udah dikurung manang kemara dalam benda menaga bujang. Oh enda mega aku luya ilang lesi laban semengat aku udah disimpan manang menani dalam guchi chelum ngelemang. Nya alai begulai kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Ya, begulai kitai ba program Sera enggau Jerita Tuai. Oh, ha nya iya begulai baru enggau RTC ba tusun ke sekali tu. Aaa pejalai nyebur sebayan ngagai menua Lubang Ribut. Tang sebedau ngagai Lubang Ribut, iya patut ngereja utai ke patut. Kena tau enda dulu ngambi ke semua utai nyamai deh kereja keludi hari. Nya alai peninga betemu kitai au tusun ke 32 lalu ba tusun ke 31 ku ngeleka kita sentang. Endu Benang Mas ke ngulu ka bala sida iya de Batang Lumbai ke nutuk berau pulut. Aa kira ke nutuk meh sida lemai nya nih. Tubuh lima sida nutuk berau pulut. Ngarap ka pengawa sida Endu Benang Mas enda puntan baka menasan jalai jelu mega enda labah baka buah merunjau ulu. Nya alai nyu ngenang ke nya tadi. Sehari-hari nyentuk ke hari lemai nutuk berau pulut. Tang meh peninga aku enda tau enda ngenang pendiau pengayau rangi enggau nyabur sebayan ke diatu. Enda tau ditinggal ke nya nya mega utai ke enda tau enda. Nyadi nyu ngalih kitai leka kitai enda lama sida endu benang mas. Seduai dua tu tadi ke udah bejaku ngena rimpak tajau. Diatu tiga iti rimpak tajau. Kingat ke nya menyadi au tiga iti. Siti debai nyebut sebayan suba temu lubang batu, siti terengkah di pulau Pengayau Ranggi dai menua Sebayan lalu siti diatu ditemu ba tabak desadau orang da menua nya. Nya alai nganti anak iya ke nyaut nadai nyaut. Entah enda nemu nama kebuah umpang tu nadai nyaut. Ah tusah kitai ngenang nya. Enti nyaut enda nyaut, enti bemunyi enda mega bemunyi. Nya. Nya menyabur sebayan iya enda entu nyamai ati. Apo dadi aku pengayau ranggi. Enda tau enda jampat tua ngereja pengawa tu. Enda tau enda berumban ngiga. Nya alai ninga jaku nyabur sebayan ke munyi nya, nya meh pengayau ranggi lalu bejaku enggau iya mupuk metua ka leka ke dulu menua tu. Enggai nyadi. Nya alai dia deh seduai tu tadi lalu nguing. Mutar ke pejalai nitih ke chara nyabur sebayan. Laban nyabur sebayan ke udah bejaku udah bedanji enggau nyandau ba Tuilau ke ngasuh nyandau napat ke menua Demunggu Tekung. Nya alai tumu seduai pagi nya ninggal ke menua nya napat ke menua orang Demunggu Tekung menua Manang Jinggau au ke betuai ke Rumah Rundang. Nya alai Laban seduai tu ke sama berantu. Pejalai seduai iya enti disebut kitai ngena jaku ke selalu didinga kitai dalam leka main, leka ensera laju baka peluru, leka senapang, bejalai deras. Aaa mayuh macham chara orang nyebut nya diau baka puput ribut kenda alah ditagang. Pejalai seduai iya deras amat. Nya meh lama agi tua ke bejaku seduai lalu ngerembus kediri empu de menua Munggu Tekung. Lebuh maya seduai ke ngerembus kediri empu seduai ke datai de pendai tak nadai orang de pendai nadai orang ayan. Ga bekeni ku raka ayan ga sepagi-pagi nya orang nyendia kediri empu. ka nyambut penatai seduai iya. Nya alai nyabur sepayan lalu nguji muka tali ati iya bejaku enggau Nyandau. Tekenyit Nyandau ninga nyabur sebayan bisi ngangau. Dini diadi pia deh ku jaku. Ditu ku aka udah datai di menua Munggu Tekong. Dini di diatu dah. Lama endar nganti sepagi-pagi. Oh ditu tua pengayau Ranggi da pendai anai irau. Udah kami duai datai. Menyana baka mensia ulih nyengenda kami duai nyata. Pia deka nyabur sebayan tai mutai pengaga ati pengayau nama nya tadi nyandau Batu Ilau menyadi. Ninga nyabur sebayan ulih ngemai pengayau Ranggi nyengenda nyata. Nya mia lalu bepadah. Ah tama dia ke bilik laban ke tadi ke niti nama nya tadi ari tanju nyin laban orang ke benung ngatur engkah orang babi di kaki tangga. Orang ke nyedia ke piring ading semua nyambut penatai iya enggau pengayau ranggi ku jaku. Jalai tama ke bilik iya bejaku enggau raja naga tasik. Apo udah datai aka ulih ulih mulai kediri empu. Idup seduai pengayau ranggi anang irau nyo singin ka mekechit raja naga tasik. Ninga nyabur sebayan enggau pengayau ranggi idup nyengenda baka mensia nyata. Pia mega bujang kelemayang mandai. Iya lalu berumban angkat dia tu tadi lalu nyeput abu dapur. Jeput iya abu dapur iya lalu bejaku munyi tu. Aki aku manang juyuk da sebayan. Indai aku menaul indu da tuchung Bukit Mandai enggau apai aku Belayung. Tu padah, tu gerah. Aku bujang kelemayang mandai kala disemaya ke tuchung entara menua mensia enggau sebayan. Meri pengaga ati ngagai kita tiga. Laban kami udah pulai ke menua mensia idup baka selama. Aku udah datai, emparan Raja Nega Tasik mega udah datai. Emparan Nyabur Sebayan mega udah pulai. Pia mega aya aku Pengayau Ranggi udah datai di menua. Nya alai abu dapur di disepu aku ngambi ke didebai angin lalu. Ngambi madah ke berita tu ngagai bala orang ke enda tau enda, ngambi ke sida iya nemu, ngambi ke ati sida lantang. Nya alai pesan tu nadai didinga antu, nadai didinga jelu ke enda manah. Tang pesan tu semina datai dirintaika aku ngagai orang ke disebut aku tu aja, pia ku Bujang Kelemayang Mandai menyadi. Dia Demanang Jinggau, laki indu Serinau. Iya lalu muka tanchang ngeteran batang sangkuh ke depun tiang tengah-tengah bilik sidi iya. Sangkuh enggi niang aki juyuk suba ke kala kena bedengah entah dini menua ke nindui iya bedengah munya ga iya ga madah ga unchang enggau unching menua ga iya nemu iya ga berantu. Lama ah sangkuh nya udah ditanchang depun tiang nadai kala dikena. Iya memanang jinggau ngambi sangkuh nya kenu ku ensera. Dinga ada begugu menyadi. Huh? Nyu munyi ka beguntur di langit tinggi. Maya tu. Nyu bepusin deribut asai ka terangkat atap lebuh ke ngambi sangkuh nya. Nya alai, dia da Jinggau ngasai ke sangkuh nyamat berantu. Iya empu enda kala muka tanchang sangkuh nyedepun tiang. Nadai orang kala negu nya, bujang kemayang mandai ke manchal nya menyadi. Manchal meh ku aku suba kala mechah ke telu manuk bungai nuing menyadi au bujang kemayang mandai anang enda ingat kitai. Nya ke nyebut. Ti kita muru ku ari menua Panggau Libau ila meh ku nukar telu manuk nya enggau telu burung geruna, ku iya. Ka nukar telu manuk aki Bungai Nuing. Bujang Kemang Mandai nya ke bisi cherita Raja Geruna menyadi au ketegal iya. Heh leka kitai nya enda lama au anang ngenang utai ke udah pajak kitai tu. Nya meh ribut ke bepuput ujan nyala lalu bekeberai. Tu meh maya tuan iki mega pia ko Nyabur Sebayan madah ngagai pengayau Ranggi. Nya alai pengayau Ranggi iya ke meda ujan nyala ke bekesepur baka nya nemu iya. Enda sengapa menua tu pia deh ko jaku. Sigi menua ke patut endur aku nerengkah kediri. Baka nya mega menyadi nyandau batu ilau iya ke napat ke kain ke kena iya malut duku pengayau ranggi. Tu bisi siti ga cherita tu utai ke nyelai menyadi. Dinga da duku nya tadi ke dambi tai tu nama nya nyandau batu ilau tak merengung duku nya. Metu bengangung menyadi negung munyi remaung detuchung bukit ke panjai melintang. Duku nya enda nemu sapa nulung pengayau ranggi tu ke bendar. Suba iya begulai enggau bala Raja Bulan. Duku nya mega diberi ari besi entu menua bulan di dedin datas di langit tinggi. Tang nama alai duku nya nemu aaa negung munyi remaung. Ooh enda sengapa meti tu beketu. Nya alai Jinggau ngemai sangkuh. Dia da dentudi ke nyandau Batu Ilau ke ngemai duku pengayau ranggi ke dibalut ngena kain kuning. Lalu dentudi ke raja naga tasik dipunggung iya menyadi ilang sinu ngenang tauka ilang sinu kasih iya nya semampai dipunggung. Pia mega enggi bujang kelemai mandai ada dujak ke iya ketapu iya dipala kena iya sigat amat. Duku mega ke diberi aki iya Laja Lo Mua mega dipunggung. Haa. Nya alai pansut mega bini iya Endu Lidang nangkan ke Bujang Kemang Mandai lalu ngemai tabak semua rengka piring bisi dia magang. Pia mega Endu Serinau nemu kita peba aku ban kita kala ninga ensera Endu Serinau. Ke ngema laki iya belayung suba ngena seladan tauka selabit ketuchung Bukit Mandai. Tepeda ba jari iya mega bisi ngemai perengka ke kena orang ngereja pengawa da tanju. Ndai buah ku ngenang mayuh menyadi au a. Nya alai lebuh maya sida ke ngerintai ke terimpu ka mansut ke terimpu ke ruai. Dia dulu mansang tuai rumah rundang. Mansang tuai rumah rundang laban iya nemu tu maya orang ke nyudah bepadah. Dia dia iya ngemai bendai sigi bendai temaga kuning. Nya alai nadai ngena tawak menyadi bendai nya ke depangkung iya ngiring sida tu tadi nama ukai nama diri ga mansut ke terimpu keruai kin ka. Nya alai lebuh maya sida tu mansut ke terimpu keruai, ari ujan nyala maya nya ribut mega bepuput. Nadai ulih kira, nadai ulih tagang. Pooh. Nya meh bala mayuh ba menua tu rumah rundang menyadi sida iya ngilik kepala. Nadai ulih kira nadai ulih kenang pengawa orang Panggau tu pia deh ku jaku. Nalah telah ngena dilah, nalah tusi sehari, huh, nalah rintai ke selemai. Nya alai, sida ke lelaki kena udah dipadu dadu ke gintir sida tu tadi, sapa ke dulu ditanju din sapa ke dikaki tangga, dinga lalu manjung, panjung ke kalau sida iya menyadi nyentuk kebung langit didinga nyentuk ke menua Panggau Libau. Haa. Nya meh Keling bejaku enggau Kumang nya deh datai uchu enggau pengayau ranggi deh munggu tekung. Nya alai panjung orang nya tadi tenda mukai-mukai deh panjung bala deh munggu tekung menyadi tada deh sambut nyebur sebayan enggau pengayau ranggi. Dinga panjung seduai enda nemu ku agi. Nyu bekesetak dan kayu patah degasak ke nyebur sebayan enggau pengayau ranggi. Nya. Nya alai duku ke dipegai nyandau batu ilau tada begasing. Maya nya menjadi nyunda dipegai jari. Nyandau. Engka duku nya ninga panjung pengayau Ranggi. Ari pendai nyin. Daun kayu nyu bekeberai labuh. Penuh lubuk orang da menua munggu tekung degasak kerau au kelabuh ari kayu laban mayuh deh batang pituh pia mega dan surai kayu ensurai belah menua nya. Nadai le kira nadai le telah kitai menyadi au anang ngenusah diri empu aku enggai ngenusah diri empu ku enggai pening pala munyi ku Junau. Kira ke baka nya menyadi ti ba TV nya mai meh kitai meda au aha mayuh endai efek ba TV. Tes peneka enti baka enggau orang cherita China cherita Korea ni aa nyebelah eh lebuh nyebut kapa. Diatu kitai ngenang nyebut sebayan enggau pengayau ranggi seduai lalu dipeda tubuh seduai ngayan kediri empu. Ari jalai pendai tubuh dua iku nya menyadi enda nemu ku agi. Apuh. Taja tanah enda beguyang enda berenyang tang memaya nya lebuh sida meda singkang kaki seduai iya enda nemu ku agi. Enda lah telah kitai menyadi au kapa nya lak. Ke dulu. Nya alai aku ngeleka kena lama ditu menyadi au nyui ka aus. Nganti aku nyambung iya baru au aha. Anang enda ingat menyadi ni nemu bisi orang ka sponsor aku lagi ka orang ka ninga tusut sepengudah tu bisi nombor akaun ba baruh nya menyadi au aha. Sinu ka aku meri meri memimit nyadi pama meh kena ku nyambung baru lagi au aha. Em baka ni enda pengayau orang agi nerima duku iya. Lalu nama utai ke nyadi tu kena tau enda didinga kita. Munyi remaung negung menyadi. Ha nya iya enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.